Цӕгатирыстойнаг боксер Айларты Зауыр сси дунеон чемпион. Уӕлахиздзауы ном хӕссыныл тох кодта Африкӕйы ӕмӕ Францийы чемпион Камерунӕй Стив Тангана Момоимӕ. Ерыстӕ сарӕзтой Краснодары профессионалон боксы изӕры фӕлгӕты. Айларты Зауыр дыккаг раунды йӕ ныхмӕлӕууӕджы арвыста нокауты. Афтӕмӕй сси ӕппӕтдунеон боксы федераци WBF-ы чемпион. Уӕлахиздзау йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй тохмӕ йӕхи рагӕй цӕттӕ кодта. Йе нтыстдзинӕдты фӕстӕ цавӕр фӕндтӕ сӕххӕст кӕндзӕн, уый тыххӕй дӕр радзырдта. Байхъусӕм ма йӕм. Хыл кодтон камеруйнаг боксеримӕ, тынг тыхджын уыди лӕппу, йӕхи дзӕбӕх бавдыста уже. Мах дӕр нӕхи дзӕбӕх нӕ цӕттӕ кодтам. Цӕттӕ кодтон мӕхи Мӕскуыйы мӕ тренеримӕ Андрей Чирук йӕ ном. Дыууӕ мӕй цӕттӕ кодтам. Нӕхи дзӕбӕх бацӕттӕ кодтам ӕмӕ Хуыцауы раджы рамбылдтам. Йер та хъуамӕ хӕдзармӕ ӕрбацӕуӕм, гыццыл баулӕфӕм ӕмӕ та ногӕй кусгӕ райдайӕм тренировкӕ кӕнын. Нырма тӕккӕ нӕ зонын, иннӕ тох кӕд уыдзӕни ӕмӕ кӕм уыдзӕни, фӕлӕ тӕккӕ хъуамӕ мӕнӕ мӕ менеджертимӕ бадзурӕм, адзурӕм цы куыд ӕмӕ уым уже фендзыстӕм. Главное, мӕнӕ ацы тох рамбылдтам ӕмӕ Хуыцау раджы афтӕ цы нӕ хъуыди, уыдон скодтам рингы.